Абалаахха барыар дылы олорбута. Оттон бу олорор кэмигэр манна бэрэссэдээтэлинэн холкуос председатель Ермолаев Кулуо Иванович диэн Сэбиэт бэрэссэдээтинэн ити кэмнэргэ Апросимова Колесова Тересиня Афанасьевна диэн ол дьоннору кытта билсэр этэ уонна олохтоохтортон буоллаҕына уонна дьиэтин дьиэлээх хаһаайканы Евдокия Ефимовна Бутованы кытта биллэн турар бииргэ олорбуттара. Онно биһиги кэлэ-бара сылдьар этибит, кыра оҕолор Холкуос буоларын быһыытынан холкуос санаторийдар тэнээччилэр астарын-үөллэрин тутар ыйыыр-хайыыр ылар биэрэр этэ. Онно холобура биһи манна ыйааһынныы турдахтарына кэлэммит онно дьоннор кэпсэппиттэрин истибиппит. Ону ол Байкаловтар ыйыталлар эн төһө хаамыы күннээҥҥин төһө ыйааһыннааҕытай диэн. Онон сентинертэн кыратык таххар этим диэбит. Ол билим диэбитигин бу огонька киирэ буолан турабын диэбитэ. Уонна батыс буоларын быһыытынан дойдугар тоҕо барбаккын диэтэххэ өһөспөр барбаппын диэбитэ. Онно латыыс курдук өһөс диэн ис хоһооно мин даҕаны анараа дойдуга улаханнык миигин билиммэттэр, чиэстээбэттэр, бочуоттаабаттар. Манна бу дойдуга буолла кэм киһилии сыһыаннаһаллар эҥин диэн кэпсээбитэ. Уонна буоллаҕына бу кэмҥэ биһиги сылдьар кэммитигэр аны ол ким Ермолаев Сэмэн Уйбаан диэн Дьыкылла Уйбаан кинилэргэ эмиэ уу баһааччыларыгар иһиир этэ. Ол киһи кытта алтыһар буолуохтаахтар. Тоҕо диэтэххэ ол уу баһа сылдьан икки уол алаһыттан мүччү тутаннар ууга тимирэн эрэйдэхтэрин тиийэн быыһаабыт этэ. Уонна Ботугур Сэмэн диэн баара. Ол Сэмэн буоллаҕына эмиэ холкуоска санаторийга тугу эрэ үлэлэһэр быһыылаах этэ. Ити дьону кытта алтыһар буолуохтаах. Уонна элбэх тас киһитэ Хосхой Дьөгүөр, Егоров Егор Гаврильевич буолуо. Тоҕо диэтэххэ, ол киһи өлүүтүгэр манна хоруобун оҥорорго мас туотаары Байкалап бэйэтэ тылланан ол санаторий маһыттан мас биэрэн ону таҥастанан барбыт буолуохтаах. Ону чугастык сыһыаннаһаатыларыттан таххар уонна өссө Кушев Дмитрий Матвеевич диэн сэбиэппит сэкиритээрэ кэнники холкуос председателэ ол Солбуйун. туохта солбуйуохтаах. Оҕо диэтэххэ Байкалов оҕо көмүллүбүтүгэр мас олордор дьолго биһиги кэлэн Кушевы кытта Михаил Михайлович баар буолуохтаахтар. Ити курдук ити дьону кытта алтысык буолуохтаах. Онтон дьон Анатолий соболлорун кытта Абалаахха бараллар. Абалаахха уола биһигиттэн элбэх киһи барсыбатаҕа. Онтон Абалаахха тиийэн кэлбитигэр мантан кыттыһаары, оҕолору кыттыһаары делегация буолан, аҕыйах буолан иһит тахсыбыттара хайа кэлэннэр көмөн бүтэрэн кэбиспиттэр үһү. Ол иһин дьэ онно кыттыбатахтар, Абалаахтары кытта кыыһырсаммыт элбэбиттэр этибит. Дьэ, бүгүн бу саҥа сылга, саҥа дьылга тохсунньу ый иккис күнүгэр Моорук нэһилиэгэр олохтоох дьаһалта баһылыга Игнатьев Айсен Зиновьевич уонна дьаһалта үлэһиттэрэ Байкалов аатынан сопхуос икки төгүллээх лауреатын лауреата Егоров Роберт Романович Саха Республикатын автотранспорын үтүөлээх үлэһитэ аатыллан Байкалов сопхуоска өр сылларга дьоҕурустаах үлэлээн буолар уонна бу Моорук нэһилиэгин историятын түҥ былыргы олоҕуттан бүгүҥҥүтүгэр диэри республикаҕа, улууска таһааран сайыннаран